Seo Mícheál Ó Mianáin. Tá písín anso. Níl sé go speisialta do Dhónall mar bhí tragóidí eile cóngarach linn agus I suppose nuair a bhíonn an saol go mór caite cosúil liomsa cuireann sé saghas meáchaint ort nuair a chíonn tú daoine níos óige ag gnáthú go mór baile leo. So is saghas insan bhí saghas na smaointí sin ag imirt orm agus mé ag cur na smaointí fánacha seo le chéile. Fiú más diamhrach dúinn ar fad an bás, fós féachtar air Mar an t-aon sás a chothromaíonn gach gné den tsaol, bítear saibhir, daibhir, leathan nó caol. Beag a shásamh seo d'aon chlann ar a mbuaileann cnag an bháis go trom, ag sciobadh uathu rogha an tí gan coinne ná leithscéal dá laghad. Beirt dár mhuintir glaoite chun Dé, Dónall séimh agus Treasa tréan, anois dá clann ag fulaingt go géar is mearathal ag brú ar an dúthaigh go léir. Dónall spóirtiúil ceolmhar 'gus file gan ruchall, ní raibh a shárú ag cur bláth ar fhocail. Treasa eolgaiseach brilliúil tráth, Níor mhall di feistiú an focal cuí ar bhláth. Ceana bheag. Ceart na heachtraí seo ar fad ag fógrú dúinn gur mithid stad le machnamh ar neamhbhuaine an tsaoil agus pleanáil cuí dá réir gan mhoill. Seo caoineadh do Threasa agus mo leithscéal le muintir Ó Liatháin. Bhí píosa tosnaithe agam féin agus Joy ach níor chríochnaíos é in am ach le cúnamh Dé tá sé críochnaithe i gceann tamaillín agus tabharfaidh mé daoibh é ansan. Mo ghraidhin thú a Threasa, a chailín donn deas, Go suáilceach ag dul go dtí an tobairín glas, Ag fáil uisce an tí le haghaidh an bhricfeast, Ag déanamh do ghnó go réidh is go maith. Agus tú ag féachaint san tobairín uiscealach glan, Bhí íomhá, d'fhéadfaidh féachaint amach, De chailín óg álainn le gruaig casta donn, Le craiceann mín bán 's gan aon máchail ann. Le miongháire cúthaileach agus súile donn glas a las suas gach croí a bhí i gcomhluadar leat. Níor thaitn aon rud níos fearr leat ná bheith amuigh fén spéir, go háirithe sa ghairdín ag cur síolta sa chré. Is agat a bhí an t-eolas ar gach planda is tor, is do thug comhairle gan doicheall ar mo reacairí beag-sa. A Threasa, mo ghraidhin thú, d'fhágais an saol so, is chuais chun na bhflaitheas chun gairdín ann a réiteach. Beidh rósanna, sabhaircíní is raithineach Chill Airne ann, fraoch, seamróg is gan dabht aiteann Gaelach. Beidh tú go slán sábhálta i mbaclainn Dé thuas, le Muire is Iósaf is Íosa is Gobnait Naofa. Mo thrua iad do mhuintir atá croíbhriste i d'éag is a feabhsóidh go mall le cabhair Dé, diaidh ar ndiaidh. De shíor ag súgradh led fhocail cumhra is ag cumadh na véarsaí úra. Chuig Oireachtaisí do thugais do chroí, do sheas tú an fód go tréanmhar, Do lúibíní chuir sinn ag gáirí, do fhilíocht is do ranna léanmhar. Chuir tú gairdeas orainn is aoibhneas, is ghlan tú sinn ón duairceas. Níor fhág tú croí i lúb aon chlaí nár ardaigh tú led véarsaí. Mar oide bhí tú cumasach néata, sciúir daltaí dhíom dubh-réaltaí. Led mheangadh aoibh is led. Anois tá sciobtha uainn ár laoch. Dá saibhreas fágtha táimid baoch, ar neamh ag suí i lár an tí. Ar ár son. Níl aon dabht ná go bhfuil. Bím an-bhuíoch as a bhfuil ráite faoi Dhónall ach níor scríos cuimhne ar mo mháthair ná ar m'athair ná ar mo sheanathair ná ní fheadar ar scríos ar aon ghaol liom ach cheapas ná féadfainn gan rud éigint a scríobh mar gheall ar Dónall. Bhíomar ag damhsa féin anso sa halla seo an oíche sular cailleadh é an mhaidin ina dhiaidh san. So, níl sé ach leathdhéanta agus déanta go holc. Ach má tá cúpla gáire ann chomh maith, mar bhí gáire i Dónall. Do chaitheas leath mo shaoil go léir le Dónall, ach anois is arís, ar feadh mí nó do scaraimis. Le briseadh oibre a scar sinn go fóill beag. Cé gur sine mise bás ab ea Dónall. Is ag dul in aois dó bás ní ba mhó é. Dá mbeadh sé de mhí-ádh ort cabhair a ghealladh dó, do bheadh, ní bheadh ionat fan lae ach daor gan aithne, id sheasamh go ciúin le casúr id ghlaic, is tú leata leis an bhfuacht mura bhfaighfeá foscadh. Bhí an nós sin aige agus do chuireamar suas leis. Ba mhór a ghrá dá chniotóg beach is a ndícheall oibre ba bhinn a nglór. Mo bhrón níor tháinig roim titim dó an oiread mil ná cealg ná fiú lá breá mar tá's againn gur theipeadar ar fuaid na tíre. In Iúil agus Lúnasa dheinimís deais iascairí ab ea an bheirt againn. Siar suas an cuan agus Ínsí ag leathadh ann. Táimse brónach id dhiaidh, a Dhónaill, is níor cheapas riamh go mbeifeá romhamsa. Don ndán deireanach ag croitheadh do bheola, faoiseamh duit mar doiligh Tugaidís do dhóthain. Gan greann, gan osna. Sular dhún do shúile, bhí a lán le rá againn. Stopfaidh mé. Bhfuil cuimhne ag éinne eile? Tá ceann ag Muireann, Muireann Ní Luasa.